ma'ruf wa nahi munkar, itu namanya hidayatul bayan. Hidayah yang terang bagi dia, mana yang baik, mana yang buruk. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa hadainahu an-najdain. Kami memberi hidayah kepada manusia dua jalan, ini baik, ini buruk. Tapi manusia tidak semua memilih yang baik, ada memilih yang tidak baik. Yang kedua namanya hidayatul taufiq. Hidayah taufik, seseorang yang mengetahui perkara itu baik, terpanggil untuk melakukan dan melakukan, itu namanya hidayatul at-taufiq. Itulah yang kita minta setiap hari pada surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, dalam doa qunut, Allahumma hdina fi man hadain, dalam duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Dalam hidayah yang disebutkan pada tempat-tempat yang saya jelaskan tadi adalah merujuk kepada hidayatul at-taufiq, yaitu hidayah untuk melakukan kebaikan dan dia melakukannya. Yang terakhir adalah hidayatul al-kashaf. Hidayah al-kashaf ini hidayah yang tak lagi berpenghujung. Ini disebutkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang-orang yang bermujahadah, beramal baik di jalan kami, maka kami beri hidayah lagi. Dia sudah mendapat hidayah dengan beramal baik, tapi diberi hidayah yang lain lagi. Dan demikian ada 3 peringkat hidayah. Ada hidayatul bayan, ada hidayatul taufiq, ada hidayah al-kashaf. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hidayatul bayanin wa hidayatul taufiqin wa hidayatul kashfi anil hujub. Amin Allahumma amin. Majlis kita hari ini adalah bahagian daripada hidayatul at-taufiq, yaitu kita tahu ada majlis dan kita hadir. Maka ini bahagian daripada hidayat taufiq. Kita mohon kepada Allah, moga-moga yang telah memberi taufik kepada kita untuk hadir dalam majlis ilmu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita petunjuk untuk kita beramal dengan ilmu. Amin Allahumma amin. Terima kasih kepada pihak pengurusan yang menyediakan dan juga menguruskan untuk berlangsungnya majlis ini. Mudah-mudahan diberi pahala adal alal khair kafa'ilih, orang yang memberi petunjuk kepada orang lain sama pahala dengan yang melakukannya. Panduan kitab yang saya pilih untuk kita sama-sama bermudzakarah pada majlis yang penuh dengan barakah ini diambil daripada kitab yang disusun oleh Imam Abdullah ibn Alwi al-Haddad. Nama kitabnya adalah Risalatu Adab Suluk al-Murid. Risalatu Adab Suluki al-Murid. Sebelum saya bahaskan tentang background tajuk kitab ini, baik kita mengenali penulisnya siapa, supaya kita dapat meyakini kalau kitabnya itu adalah bermanfaat dan juga memberikan petunjuk. Taklah kita memastikan daripada siapa kita mengambil ilmu. Al-Imam Ibn Sirin dalam Sahih Muslim ada mengatakan, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu ini adalah agama kamu, adalah kamu memerhati daripada siapa kamu mengambil ilmu. Artinya untuk mengenali agama mesti dengan ilmu. Untuk kita mendapat ilmu, kita memastikan daripada siapa kita mengambil ilmu. Zaman kita zaman AI, zaman kita zaman internet, zaman kita mudah mendapatkan informasi. Apa yang kita tidak boleh cari informasi dengan alat gadget yang ada di tangan kita? Adakah itu mencukupi untuk kita mendapatkan ilmu? Inilah yang saya sebutkan di awal. Sesungguhnya ilmu ini adalah agama kamu. Hendaklah kamu pastikan daripada siapa kamu mengambil ilmu.
Ilmu tidak boleh didapat daripada kitab. Ilmu tidak boleh didapat hanya sekedar kita merujuk kepada internet. Ilmu boleh didapat dengan duduk dengan para ulama. Ini standar sunnatullah yang ditetapkan untuk orang mendapatkan ilmu mesti bersimpuh di kaki para ulama. Contoh yang paling jelas bahwasanya ilmu itu mesti dicari, yaitu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada seorang nabi untuk mencari ilmu daripada orang lain yang punya ilmu yang tak dimiliki oleh nabi tersebut. Kita semua tahu dalam Al-Quran ada kisah bagaimana Nabi Musa belajar dengan Nabi Khidir. Walaupun Nabi Musa nabi dan rasul, Nabi Khidir statusnya nabi pun masih dipertikai. Adakah dia nabi atau bukan? Hanya yang ada pada Nabi Khidir ada ilmu yang tak ada pada Nabi Musa. Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan ilmu yang Allah kasih kepada Nabi Khidir untuk diberi langsung kepada Nabi Musa, walaupun Allah mampu melakukan demikian karena Nabi Musa adalah nabi dan rasul, dia boleh terima wahyu langsung seperti mana Nabi Khidir pun juga demikian. Tapi Allah tidak menjadikan atau tidak meletakkan atau tidak mewahyukan ilmu yang diberi kepada Nabi Khidir diberi sama kepada Nabi Musa. Tapi Allah suruh Nabi Musa pergi cari Nabi Khidir dan belajar dengan Nabi Khidir. Pergilah Nabi Musa jumpa dengan Nabi Khidir, minta izin untuk belajar, yang akhirnya mendapatkan ilmu daripada Nabi Khidir. Intinya adalah Allah suruh Nabi Musa belajar kepada Nabi Khidir. Jadi mengenal tentang kepribadian dan biografi latar belakang orang alim adalah penting supaya kita yakin ilmu yang kita ambil daripada dia itu adalah benar, karena kita tahu siapa backgroundnya. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad hidup pada tahun 1044 Hijriah, lahir pada bulan Safar 1044 Hijriah dan meninggal dunia pada tahun 1132. Lebih kurang usianya 82 tahun atau 88 tahun usia beliau. Di masa remajanya beliau dalam keadaan buta, terkena penyakit yang menyebabkan matanya itu buta. Tapi tidak menghalang kekurangan pada tubuh badan untuk menjadi seorang yang alim dan berilmu kalau punya semangat untuk mencari ilmu. Manjadda wajada. Masa saya belajar di Mesir, di Al-Azhar, ada satu pensyarah namanya Profesor Ibrahim Khalifah rahimahullah, pakar dalam tafsir, kafif, dia tak boleh melihat, hilang penglihatan daripada kecil lagi. Tulis buku tafsir An-Nasafi, bukunya tipis saja seperti ini. Dalam subjek, dalam kelas yang ada 3 jam untuk disyarahkan oleh seorang profesor, seorang doktor namanya Dr. Abdul Badi Abu Hashim. Bila mengajar di kelas 3 jam, itu lebih kurang hanya 1 muka surat sahaja atau 1,5 muka surat. 3 jam untuk mensyarahkan tafsir An-Nasafi. Kenapa saya katakan demikian? Rumitnya nak paham itu tulisan, betapa dalamnya ilmu Profesor Dr. Ibrahim Khalifah, walaupun ia seorang yang hilang penglihatan, diberikan kekuatan oleh Allah, ilmu yang luar biasa, sehingga kita yang melihat pun juga tidak seperti beliau dalam keluasan ilmunya. Yang ingin saya sampaikan adalah kekurangan penglihatan ataupun cacat bukan menjadi penghalang seseorang untuk belajar. Dalam classmate saya itu waktu di Azhar dulu, beberapa orang yang yang hilang penglihatan, hafal Qurannya lebih kuat berbandingkan yang boleh melihat. Dikatakan tidaklah Allah itu mengambil sesuatu daripada seseorang, melainkan digantikan yang lain oleh Allah Subhanahu wa taala.
Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam keadaan buta, namun tidak menghalang beliau untuk belajar daripada guru-guru dan masyayikh yang ada, baik itu di Hadramaut ataupun di luar Hadramaut, termasuk di Hijaz. Sampai dicatat dalam sejarah, guru yang beliau ambil ilmunya daripada mereka lebih daripada 140 masyayikh daripada dalam dan juga luar negara. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad memiliki macam-macam karya dan tulisan yang ditulis oleh beliau, baik dalam ilmu akidah atau dalam ilmu al-akhlaq atau ilmu at-tasawuf, seperti mana kitab yang kita akan bahaskan pada malam hari ini. Beliau salah seorang yang terkedepan dalam memperjuangkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah di zaman itu, yang ketika itu diancam atau dicabar dengan beberapa ideologi yang lain yang diusahakan untuk masuk ke Hadramaut. Namun beliau yang menjadi benteng akidah Ahlussunnah wal Jamaah di Hadramaut. Beliau mengatakan, wa qul asy'ariyan fa'tiqadika fa huwa al-manhaj as-safi an az-zaghi wal kufri. Berpeganglah kamu kepada akidah Asy'ari, karena akidah itu adalah akidah bersih dan lurus, tidak terpesong dan tidak menuju kepada kekufuran. Ini menunjukkan pegangan akidah beliau. Dalam tulisan-tulisan beliau tentang fiqh, beliau berpegang kepada mazhab Imam Asy-Syafi'i, dan dalam bab akhlak atau tasawuf beliau bersandar dengan Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi pegangan beliau dari akidahnya, fiqahnya dan juga akhlaknya atau tasawufnya seperti mana saya jelaskan. Meninggal dunia pada bulan Dzulqa'dah pada tahun 1132 Hijriah, tepatnya dalam usia 88 tahun. Ini biografi ringkas Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad. Nah, dalam tulisan beliau Adab Sulukul Murid, tentunya bila disebutkan tentang adab, ianya adalah lebih halus daripada ilmu. Ilmu ini adalah maklumat yang kita belajar. Adab lebih ke praktikal, maklumat yang kita dapat. Seseorang bila mendapatkan informasi, itu namanya dia punya ilmu. Tapi bila dia menghayati dan mengamalkan itu ilmu, itu namanya adab. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala meletakkan kedua-dua ini antara ilmu dengan adab. Karena orang kadang-kadang berilmu tapi tidak beradab, dan tidak mungkin orang beradab melainkan dia berilmu. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah memberikan anugerah kepada orang-orang beriman seorang rasul. Apa tugasnya? Membacakan ayat-ayat Allah. Apalagi tugasnya? Mensucikan hati dan jiwa. Ini adab. Apalagi tugasnya? Wa yu'allimuhumul kitabah wal hikmah, mengajar ilmu Alkitab, yakni Al-Quran, dan juga hikmah, yaitu sunnah. Dikombin pada ayat ini tentang dua wasilah pendidikan, ilmu dan juga at-tazkiyah. Menariknya pada ayat ini adalah Allah Subhanahu wa taala mendahulukan adab berbandingkan ilmu. Walaupun adab tidak mungkin didapat kecuali melalui ilmu dahulu, tapi oleh kerana terkadang orang hanya fokus kepada ilmu dan tidak menerjemahkan ilmu dengan adab, maka didahulukanlah adab kemudian ilmu. Dalam surat Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala ketika berfirman
menceritakan permintaan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dalam Al-Quran Allah berfirman, Rabbana wab'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Nabi Ibrahim minta, ya Allah, utuslah di tengah-tengah kota ini, kota Mekah, seorang rasul membacakan ayat-ayatmu, mengajarkan kitab dan hikmah, dan mensucikan hati dan jiwa. Ilmu dulu, baru tazkiyah atau adab. Allah jawab, tapi tazkiyahnya didahulukan oleh Allah, ilmunya dikemudiankan. Pada ayat yang awal saya baca, yani wazakihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Adabnya didahulukan, ilmunya dikemudiankan. Walaupun saya katakan di awal, tidak mungkin kita akan mendapatkan mengetahui adab tanpa ilmu. Tapi karena orang terkadang ramai fokus kepada ilmu tanpa memastikan tentang adab, didahulukan adab sebelum ilmu, karena pentingnya seorang dengan ilmu menerjemahkannya dengan amal, yaitu dengan adab. Jadi dalam konsep pendidikan ini ada dua hal penting sebagaimana saya katakan, yaitu ilmu, maklumat yang kita sampaikan ini. Praktikalnya itu adab. Oleh sebab itu dikatakan al-ilmu bila amal kasyajar bila thamar. Ilmu tanpa amal umpama pokok tanpa buah. Nah, dalam kitab Adab Sulukul Murid, Adab Suluk al-Murid, yani adab-adab suluk, sikap dan perangai al-murid, seorang murid. Apa itu murid? Secara bahasa, murid itu adalah orang yang berkeinginan. Tetapi dalam ilmu akhlak atau ilmu tasawuf, al-murid adalah orang yang dia bersimpuh di kaki masyayikh untuk dia mengambil ilmu daripada masyayikh tersebut, sehingga meletakkan keinginannya dan kehendaknya ada pada keinginan guru yang mengajar kepadanya. Artinya ingin mendapatkan ilmu daripada guru tersebut. Maka itu dikatakan al-murid. Ini orang yang menyerahkan kehendaknya kepada kehendak gurunya untuk mendapatkan ilmu. Tentunya sekali lagi dalam hal ini bukan sembarang guru yang perlu kita ambil, tapi memastikan siapa yang perlu kita ambil ilmu tersebut. Dengan demikian, adab sulukul murid adalah berbicara tentang adab, perangai, sikap bagi seseorang yang mencari, yang berkehendak untuk meraih ilmu yang mengingatkan atau mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitabnya, saya ingat kalau antum semua ada dia punya PDF dalam bahasa Melayu, saya ingat sudah terjemahkan ini. Kalau ada boleh follow sambil kita baca teks yang ada dalam kitab ini. Kita mohon Saudara Amir Hazim untuk membaca.
Mukaddimah yang dikedepankan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad adalah berbicara tentang lawatul iradah. Lawatul iradah. Apa itu lawatul iradah dalam bahasa Arab? Law'ah itu rasa rasa panggilan di dalam atau rasa al-furqah, macam panas atau rasa terbakar dalam hati dan jiwa yang memaksa seseorang itu untuk beraksi. Dorongan ini yang ada dalam hati untuk beraksi itu namanya lawatul iradah. Artinya seseorang itu akan terkesan tindakannya dengan motif yang ada di dalam hatinya. Hanya perbezaannya adalah ada orang terkesan dengan isi hatinya secara nature, secara fitrah. Seperti kalau orang itu rasa lapar, hatinya suruh dia makan. Kalau dia rasa haus, hatinya suruh dia minum. Kalau dia rasa mengantuk, hatinya suruh dia tidur, dan begitu seterusnya. Jadi tindakan makan, minum, tidur itu didorong oleh apa yang ada di dalam hati. Cuma ini adalah fitrah yang semua orang, hatta binatang pun juga berbuat demikian. Binatang kalau lapar makan, kalau haus minum, kalau ada nafsu dia buat. So dalam hal ini perkara ini adalah perkara yang fitrah ada kepada semua makhluk. Tapi kecenderungan dan iradah yang ada pada mukaddimah ayat kata-kata Imam Abdullah bin Al-Haddad adalah merujuk kepada ilham yang diletakkan oleh Allah dalam hati manusia untuk terpanggil melakukan kebaikan. Itu namanya lawatu al-iradah. Ada kalanya manusia memiliki keinginan dan tindakan yang dilakukan sesuai dengan keinginannya, namun yang mengilhamkan keinginan itu adalah syaitan. Ada keinginan yang diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Keinginan yang diilhamkan oleh Allah inilah yang dimaksudkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Kita dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan tentang tindakan yang dilakukan oleh Qabil terhadap Habil, yaitu pembunuhan yang terjadi. Itu pembunuhan terjadi setelah adanya suara di dalam hati yang memaksa kepada Qabil untuk mengambil tindakan kepada Habil untuk membunuh. Dan ingat selalu, tindakan kita, baik itu pandangan, tangan, kaki, kemaluan, semua berpunca daripada keinginan, berpunca daripada kehendak. Masalah yang paling besar dihadapi oleh manusia adalah ketika dia tak boleh deal dengan kehendak dan keinginannya sendiri. Masalah yang ada pada manusia bila ia menjadi hamba kepada keinginannya sendiri, sehingga dia hanya memenuhi keinginannya saja, mengambil tindakan sesuai dengan keinginan tanpa dia mempedulikan yang diinginkan betul atau tak betul, merugikan atau tidak, membahayakan atau tidak. Yang penting dia buat apa yang diinginkan. Contohnya,
Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Qabil dan Habil, kan? Saya ingat semua tahu kan kita cerita Habil dengan Qabil, dua-dua bersedekah, satu diterima, satu tak diterima sedekahnya. Yang tak diterima sedekahnya Qabil. Yang diterima sedekahnya Habil. Qabil jealous pada Habil. Apa pasal aku punya tak diterima, dia diterima. Hasad, kenapa dia diterima aku tidak? Maka hasad ini memaksa kepada diri Qabil untuk mengambil tindakan kepada siapa yang dia hasad kepadanya, yaitu Habil. Maka dia pergi kepada Habil. Katanya, aku bunuh engkau. Apa sebabnya Qabil nak bunuh kepada Habil? Habil tak kacau, tak ambil duit dia, tak kacau dia, tak rampas hak dia, tak buat apa-apa. Hanya permasalahannya hasad, dengki, jealous. Itu je punya pokok masalah. Kata Qabil, "Itulah nak aku bunuh engkau." Habil menjawab. Jawaban Habil adalah mengikut kepada akal pikiran yang waras, bukan keinginan. Apa katanya? La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basatin yadiya ilayka liaqtulak. Qabil, saudaraku, my brother, kalau kamu hulurkan tangan kamu bunuh aku tak akan hulurkan tangan aku bunuh engkau. Aku takut pada Allah perbuatan pembunuhan itu dosa. Jadi Qabil berkeinginan membunuh, dibalas oleh Habil tak mahu membunuh. Apa sebab tak mahu membunuh? Karena takut pada Allah Subhanahu wa taala. Keinginannya tidak dipenuhi karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sementara Qabil tetap dia ingin melakukan pembunuhan. Allah berfirman, "Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu." Hawa nafsu Qabil paksa Qabil bunuh Habil, maka dibunuhlah itu Habil. Saya mengajak kepada semua untuk sedikit bertafakkur tentang sedikit makna ayat itu. Fatawwa'at lahu nafsu, hawa nafsu Qabil, paksa, tekan, suruh bunuh dia. Yang cakap hawa nafsunya, keinginannya. Faqatalahu, barulah tangan itu tergerak, ambil benda, ambil batu, pukul kepada Qabil kepada Habil sampai Habil meninggal dunia. Perbuatan tangan membunuh itu tindakan daripada keinginan. Keinginan itu datangnya daripada hawa nafsu. Jadi ketika dia tidak bijak berinteraksi dengan keinginannya, tidak menimbang resiko, maka dia melakukan pembunuhan tersebut karena paksaan daripada hawa nafsu semata-mata untuk memenuhi keinginan. Hikmah yang perlu kita ambil sebelum Anda bertindak, pikir tindakan itu. Adakah ia bermotifnya kehendak dan keinginan yang betul menurut syarak, atau ia yang menyalahi kepada syarak? Bila itu menyalahi kepada syarak, jangan sekali-kali menjadi hamba kepada keinginan. Dengan begitu kita akan menjadi budak, menjadi hamba sahaya, atau menjadi pak turut kepada keinginan kita sendiri. Siapa yang akan tanggung kerugian? Adakah itu sebab nama Qabil ketika berjaya membunuh Habil dapat apa dia nak? Tak dapat. Ibadahnya tetap tak terima, sedekahnya tak dapat juga. Tahukah apa nasibnya itu Qabil? Kata baginda Rasulullah, tidak ada pembunuhan di atas muka bumi ini melainkan Qabil ada saham dosa pada pembunuhan itu, sebab dia yang mula. Ada apa yang dia dapat? Nak puaskan keinginan sendiri pun tak berfaedah juga. Lah dia dapat apa yang diinginkan, bahkan dia menanggung dosa setiap orang yang melakukan pembunuhan. Apa sebab? Seteruk itu Qabil punya tanggungan karena hanya menjadi hamba kepada keinginannya sendiri. Jadilah seorang yang bijak ketika berkeinginan, supaya kita tidak menjadi hamba dengan keinginan. Ukurlah keinginan dengan apa yang benar mengikut syarak. Satu lagi,
Untuk memudahkan kita ini supaya kita dalam Quran ini perlu adanya at-tadabbur dan mengambil hikmah pada setiap ayat. Nabi Yakub ada 11 orang anak atau 12 orang anak. Yang diberi perhatian oleh Nabi Yakub adalah Yusuf alaihissalam dan juga adiknya. Abang-abang yang lain jealous, cemburu. Dia mengatakan antara mereka, sesungguhnya ayah kami ini sudah sesat ya. Sebab dia lebih fokus sayang kepada kita punya saudara Yusuf berbandingkan kita. Sementara yang tolong bapak kita lebih dewasa, kita lebih kuat. Kita yang tolong bapak, tapi bapak perhatian kepada adik. Kan jelas, cemburu, hasad dengki. Apa yang diinginkan, apa tindakannya daripada sifat jealous ini? Kata, jom kita ambil kita punya adik Benyamin ini, apa namanya, Yusuf, kita bunuh dia. Yang penting bapak kita tak nampak lagi kepada Yusuf. Dengan kita bunuh Yusuf, bapak kita akan sayang kepada kita. Apa yang diinginkan oleh adik-beradiknya Nabi Yusuf, yang diinginkan adalah perhatian orang tua. Apa yang ingin dilakukan untuk dia sampai kepada peringkat perhatian pada orang tuanya? Bunuh adik tak apa, yang penting dapat perhatian orang tua. Keinginan tanpa menimbang keinginan yang ingin dipenuhi itu betul atau tidak, adik sendiri boleh akan dilakukan pembunuhan. Katanya yang lain kata jangan bunuh dia, baik campakkan saja ke suatu negeri, yang penting bapak kita tak nampak. Katanya jangan kita letakkan di perigi saja, nanti jumpa orang musafir itu nampak dia masih kecil, diambil dan dia apa namanya dijadikan anak angkat kepada orang-orang yang musafir. Yang penting jangan ada di rumah ini Yusuf. Keberadaan Yusuf di rumah problem. Ya kan, berapa perancangan jahat yang dilakukan, nak bunuh, nak campakkan ke mana-mana negeri, atau letakkan di perigi. Yang akhirnya dilakukan pun juga diletakkan di perigi sampai kisahnya yang cukup masyhur. Tahukah apa yang menyebabkan adik-beradik Nabi Yusuf ada hati nak buat demikian kepada adiknya? Dia kata apa nama dalam Quran kan begitu, kita buat saja, campak saja Yusuf ni, lepas kita buat benda yang salah tu, kita taubat pada Allah Subhanahu wa taala. Untuk memenuhi keinginan yang jahat, dia pun merasa, tapi ini tak boleh, ini dosa ini. Macam mana kita nak bunuh? Macam mana kita nak campakkan kita punya adik? Ini perbuatan salah, tak apa. Selepas kita buat salah, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Umpamanya ada orang letak ini air putih, ini racun. Adakah akan dikatakan orang itu berakal kalau mengatakan atau ini racun, ini air putih dan ini penawar racun? Mana yang perlu kita minum? Kalau kita minum air putih, kita selamat. Kalau kita minum racun, kita perlu untuk minum penawar daripada racun. Bolehkah ada orang berpikir kita minum saja racun, lepas itu kita minum penawar racun? Kan lebih baik tak minum sama sekali daripada nak minum kemudian akan ambil penawar kepada racun itu. Tapi dia tak bermacam tu. Kita buat saja, kita halau Yusuf ni, lepas tu kita taubat. Sama dengan manusia melakukan salah, curi saja, rasuah saja, ambil saja, nanti kita insaf taubat, pergi haji ampunlah, kasih ampun kita punya dosa. Pergi umrah kita taubat dapat ampun. Hanya ingin memenuhi keinginannya, dia tak peduli apa dia akan buat dan akan cari 1001 alasan untuk dapat dia penuhi keinginan. Jadi problem yang ada pada manusia orang lain ini sendiri. Selagi ia tak boleh deal dengan keinginannya, selagi itu dia menjadi hamba kepada keinginan. Berbeza dengan orang yang diberikan oleh Allah keinginan. Orang yang diilhamkan
Orang dalam hidup ini mencari kebahagiaan dan kesenangan. Cuma tidak semua orang tepat dalam menerjemahkan atau memahami apa arti kebahagiaan. Ahli falsafah mempunyai pemahaman tersendiri tentang kebahagiaan. Apa saja yang ingin Anda capai dengan cara yang betul, maka bila Anda mencapainya, maka itulah kebahagiaan. Itu sebahagian ahli falsafah berkata demikian. Mau bahagia, carilah apa yang Anda ingin cari dengan cara yang betul, Anda mendapatkannya, itulah hakikat kebahagiaan. Oleh sebab itu, macam-macam interpretasi tentang arti kebahagiaan. Ada orang yang dia senang seronok karena followersnya banyak. Ini kebahagiaan yang ada pada publicity, kemasyhuran. Ada orang yang dia merasa seronok kalau dia banyak harta, banyak duit, so dia boleh pergi kemana-mana dengan duit yang dia punya. So sebagian orang memahami kebahagiaan kalau banyak duit. Ada orang yang dia memahami arti kebahagiaan adalah bila ia berjaya membahagiakan orang lain, maka dia punya interpretasi sendiri arti kebahagiaan. So bila kita tengok arti kebahagiaan mengikut masing-masing kelompok yang mahu menerjemahkan, maka kita tak jumpa titik temu. Akan berlaku perdebatan. Kata orang yang mengatakan kebahagiaan pada duit, dia akan cabar kepada orang yang menjadikan kebahagiaannya publicity atau masyhur. Awak masyhur untuk apa tak ada duit? Kita dapat duit banyak. Kata yang masyhur pula mengatakan, awak dapat duit tapi tak masyhur. So akan berapa pelagahan antara mereka di dalam menginterpretasikan arti kebahagiaan, karena cara memahami kebahagiaan adalah berbeza. Bila kita simpulkan siapa saja yang mahu menafsirkan tentang kebahagiaan dengan dicapai dengan cara yang betul, kebahagiaan itu adalah relatif. Kebahagiaan itu adalah subjektif. Anda mungkin bahagia dengan duit, orang lain punya duit tak bahagia. Anda mungkin bahagia dengan kemasyhuran, orang lain masyhur terseksa. Jadi kebahagiaan yang Anda maksudkan pada duit dan kemasyhuran itu untuk Anda saja, tapi bukan untuk orang lain. Tapi kebahagiaan yang dia boleh berlaku kepada seseorang, tak ada sama sekali yang boleh berbeza. Di dalam memahami arti kebahagiaan adalah bila kita memahaminya mengikut yang dimahukan dan diterjemahkan, ditafsirkan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun oleh Rasulullah, karena penafsiran itu beyond kemampuan manusia. Terjemahan bahagia menurut Allah dan Rasulnya bukan buah pikiran manusia, tapi itu wahyu. Oleh sebab itu, tak ada mana-mana muslim dan mukmin yang berbeza pendapat. Bila yang menerjemahkan bahagia itu adalah Allah dan Rasulnya, tak ada siapa akan berbeza. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barang siapa yang beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan iman, kami Allah akan bagi kepada dia kehidupan yang bahagia di dunia dan di akhirat, pahala yang lebih besar. Definisi kebahagiaan yang pertama pada ayat ini bukan kita cari, tapi Allah kasih. Kebahagiaan yang kita mesti memahami mengikut Al-Quranul Karim adalah kebahagiaan bukan kita yang dapat, tapi Allah yang kasih. Hanya Allah bagi tahu caranya untuk mendapatkan apa yang aku akan kasih kepada kamu. Kebahagiaan adalah amal soleh dalam keadaan iman. Barulah kita dapat kebahagiaan tersebut. Kalau orang beriman dan beramal soleh lalu diberi kebahagiaan, tak ada siapa yang akan berbeza pendapat. Saya beriman beramal soleh tapi saya tak bahagia, dusta kalau orang berkata demikian. Sebab Allah menjadikan kebahagiaan kepada orang beriman dan juga beramal soleh. Makanya pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjawab, mengklarifikasi kepada orang golongan yang memahami kebahagiaan pada keduniaan, dan alangkah ramainya orang yang memahami kebahagiaan dalam bentuk keduniaan.
Berapa ramai orang yang dia hari-hari buka Facebook, saya punya followers naik atau tidak. Berapa banyak orang yang kalau tengok dia punya rating tinggi, besar kepala, bahagia. Berapa banyak orang sedih bila ratingnya dia kurang. Berapa banyak orang bersaing satu dengan yang lain buat konten semata-mata untuk mendapatkan followers. Kalau makin ramai, emang dapat duit atau dapat pujian. Seronok. Kadang-kadang tak dapat duit pun seronok juga, asal ada yang tengok. Kadang-kadang orang seronok walaupun satu orang yang tengok daripada tidak sama sekali. Dan macam-macam orang mencari kebahagiaan. Dengan demikian tak dapat apa yang dicari, karena cara memahami arti kebahagiaan itu pun adalah berbeza. Makanya dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang mahu mencari kebahagiaan melalui dunia, kami akan kasih kepada orang yang mencari dunia. Kami akan kasih orang yang mencari dunia, karena yang dicari adalah keduniaan. Tapi kami akan kasih kepada dia kadarnya sesuai dengan yang kami kehendaki. Orang mahu jadi jutawan, dia hanya dapat duit 10.000. Saya mau jadi orang yang punya juta-juta. Tapi Allah kasih tidak sesuai dengan apa yang dia minta, terpulang kepada dia. Dia mahu, tapi Allah tak kasih. Dengan demikian, apa yang ingin dicari daripada keduniaan belum tentu dia dapat sesuai yang diinginkan. Jadi kata Allah SWT, orang yang mahu cari dunia, aku bagi kepada dia bukan sesuai yang dia kehendak, tapi aku kehendak. Itu pun baru pertama ya. Kadarnya itu Allah tentukan. Yang kedua, semua orang cari dunia, tapi semua dapat atau tidak? Tidak. Jadi semua orang cari dunia, yang dikasih oleh Allah sebahagian. Jadi semua pun akan kembali juga kepada Dia yang maha memberi subhanahu wa ta'ala. Kadarnya dia yang tentukan, siapa orangnya dia juga yang tentukan. Jadi kalau ini nasibnya dunia bagi orang yang mau mencarinya, orang pada akhirnya tidak menjamin untuk dapat apa yang dicari. Tapi sebaliknya, orang yang melakukan akhirat dan berusaha dengan amal soleh, maka usaha mereka akan dibalas oleh Allah dengan balasan yang syukur. Coba perhati balik rumah nanti, tengok ayat ini balik ya. Dalam ayat ini Allah beritahu seperti ini. Orang yang mahu cari dunia, aku bagi kadarnya sesuai aku, orangnya aku juga yang pilih. Tapi orang yang mahu akhirat dan berusaha untuk mendapatkan akhirat. Akhirat maksudnya syurga lah. Siapa orang yang mahu syurga dan berusaha. Pada dunia Allah tak sebutkan usaha. Allah tidak mengatakan barang siapa yang mahu dunia dan dia berusaha untuk mendapatkannya. Tak ada sebut macam itu. Tapi yang mahu akan dikasih kadarnya dan sesuai dengan kehendak Allah. Siapa yang keterima, Allah juga tentukan. Tapi akhirat disuruh kita usaha. Apa sebabnya? Sebabkan akhirat mahal. Akhirat berharga karena cari sungguh-sungguh. Dunia tak ada nilainya. Kalau gitu hidup dunia untuk apa kita hidupnya kalau tak ada nilainya? Jangan dijadikan matlamat dalam hidup pada dunia, tapi jadikan dunia ini jembatan menuju akhirat. Wabtaghi fima atakallah ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah, carilah apa saja yang Allah kasih kepada kamu untuk akhirat. Tapi kau jangan lupa bahagian keduniaan kamu. Maksudnya tuntutan tujuan matlamatnya adalah akhirat, wasilahnya adalah melalui keduniaan. Janganlah sampai dunia menjadi matlamat, akhirat menjadi tunggangan. Tapi jadikan dunia ini sebagai wasilah, akhirat adalah tujuan. Demikian muqaddimah Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitabnya Risalah Adab Sulukul Murid. Kita akan sambung pengajian kita pada pertemuan yang akan datang tentang bagaimana meraih kebahagiaan yang hakiki, bukan kebahagiaan yang relatif atau subjektif. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kepada kita majelis ini dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hati dan jiwa kita
pemahaman, penghayatan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan untuk kita deal dengan kita punya keinginan, bukan menjadi hamba kepada keinginan, tetapi kita jadikan keinginan kita itu patuh dan taat kepada syariat. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima jitu bih. Tidak sempurna iman kamu sehingga keinginannya patuh dan taat dengan ajaran yang aku datang dengannya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma jam'alha jam'an marhumah, tafarraqna ba'dihi tafarraqan ma'sumah, wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyyan wala mahrumah. Allahumma anfa'na bima ta'allamna warzuqna al-'amala bil ilmi ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah.